Lebel ti danum iti Magat Dam, nanayunan gapu iti mapaspasaran at tudo. Nupay kasna, may patumpal lata ti cloud seeding. Kabiyatan na 21,459 senior citizens iti Cagayan Valley. Nagnumar iti Expanded Centenarian Act. Daitaken da dumapay adamag iti Rion 2, isang bahay ni Dianne Monica Tucay. Iti Isabela, as of 8 a.m. itang aldaw, dumanon iti 161.78 meter above sea level ti danum iti Magat Dam. Nangat-ngato iti 1.78 a metro manipod iti 160 a meter a critical elevation para iti high irrigation areas a may papaayan iti serbisyo ti Nia Maris. Inlawlawag ti Department of Agriculture Region 2 at itudo ang mapaspasaran iti sumagmamano a paso ti Isabela ket gapu iti natural a kasasaad ti panawan ken saan a resulta ti cloud seeding operation nga insayang kat ti ahensya. Nupay kasta, tuloy latadag iti masaknan iti cloud seeding. Malaksid iti binulan a food credits a maaw-awat dagiti benepisyaryo iti walang gutom program nang isayang kat ti DSWD iti food redemption activity no sa dino nakaawat dagiti benepisyaryo iti kanayunan a 2,000 pesos one-time cash assistance iti sidong ti Unified Package for Livelihoods, Industry, Food, and Transport. Ti uplift ket paset ti assistance to individuals in crisis situations a programa ti ahensya. Pagnumeran ti agrup 1,900 na benepisyaryo manipod iti nagduduma a probinsya iti rehiyon ti 3.8 million pesos kas ayuda ti gobyerno. Iti datos ti DSWD Region 2, agrup 21,459 a senior citizens, tinakaawat iti cash gifts babaan iti programa a katukad ti agrup 230 million pesos anay waras kadagiti senior citizens. Agtultuloy lata ti panay patungpal ti National Commission of Senior Citizens sa Region 2, iti Expanded Centenarian Act o RA number 11982, tapnoad adu a senior citizens ti agnumar iti daytoy. Sigun iti ahensya, amin na senior citizens amang celebrar iti may kawalupulo, may kawalupulo ket lima, may kasyamapulo, ken may kasyamapulo ket lima a kasangay da, ket umawat iti 10,000 pesos a cash gift, ken 100,000 pesos ti maited kadagiti makagteng iti sangagasot atawan. Iti Nueva Vizcaya, nang ibunong ti probinsyal a gobyerno iti 80 million pesos agatad iti sidong ti Rice Assistance Program ita a quarter, 60,000 kilos ti libre a bagas, tinaywaras iti 30,000 a pamilya. Ti bagas ti Umili Rice Support for Families Program a pinunduan ti Office of the President, babaan iti Department of Interior and Local Government Support Fund, financial assistance to local government units. Agtaltalin na admat lata may patungpal ti bagas ti Umili, the People's 20 Pesos Rice Project, no sa din no maala dagiti stock ti bagas babaan iti Food Terminal Incorporated, ken may lako kadagiti kwalipikado a benepisyaryo, tapno masiguro ti food security iti probinsya. Dianne Monica Tucay, para iti Pagilian.